Tá rinswag antais ó chum sé an chéadéireachtas. Chéadéireachtas chum ag bhí sé híos sa daingan an de theorí. Agus is críne me an ná, chaite go me na luans na ficheadaí, agus bhí nach cíú ag ná, go muontach an bailúchan daine bhí an, buontach an crinú daine bhí an. Agus bhí plúr na geoltóirí agus na fonadóirí le chluisteil agus scon an aimseoirí le feiceil a damsa. Tá mar ála mí, tá bhd cinn specialta faoi seo. Sprála muid an nuacht, nínt muid a créal an dáchlar nuachta ón Oireachtas, agus an nárain sin cuiú fad leis an glár, so iad ar daoine bhíon chlár bhuideach leigéin ón Oireachtas. Nuair a hagann an bailúchan seo daoine ag an Oireachtas chuile bhléin. Tá tú feiceil glógan na daoine ceanna, ag an am ceanna, tá tú feiceil daoine nua, agus is mar dústú is tráb atá an. Tráb hir chonail, Conamara, Hirí an Arain, Racarin, Blog Fia, agus Gréigúí eile tá na gúnaí ar fud fad na tíide agus tagann siad an seo, agus bíonn siad láslób agus córá bheith agus i chearbhíonn eile castló beríos agus ba córá nuad lob nó leanan córá chéanna féidir agus spirán rud a bheith castló le daoine mar sin. A gohfuil na spéisna ceanna acu leatsín feicmas na ceoltóirí óga agus na daoine freisin a bhíonnta teachtam seo blianaí blianana bhfuil neidir dúisnaí baint amach acu mar hampla deir daoine se caint bhí muid a caint le garidín breannach agus tá sé díra chéis an dúis scéalaachta a ruchtail iní siú ar nóid le nedí Frank Macleanna agus bhí anáil a heisiú mar scéalaí. So fecinn tún sin contribuisiúna go rá ó bhún go blúin agus tá sé sin is múna scéalaachta go rií óga eilinn se dearchanna agus tá sé sin speisialta.